very deep. En trek je ook die in. Mommy, I beg, please touch the food because... Dan trek je ook die in. En dan trek je hem daarin. Hallo, welkom bij onze kitchen. Kom vallen bij die Valtijns. En wat doen die Valtijnen vandaag? Ons maakt vandaag een Christmas splatter. Als jullie nu nog niet weten wat is een Christmas splatter niet, dan zal ik nog voor jullie wijzen die steps naar een Christmas splatter toe. Hier is al onze ingredients. We gaan chop alles bij elkaar gooien en dan assemble ons die platter voor jullie. Vrij vinnige gasten wat inkomen. Of als je nog niet lust hebt voor brood maken en kermens maken, dan is die your go-to. Een vinnige platter. Okay, so we nog even cocktail sausages. We have cocktail Viennas. We have beef pastrami. We have sliced salmon. We have shaved beef. We have Italian vietivati. Salami. Yes. Force, mince, and crumb chicken balls. Done. What is that? Cocktail onion. Cocktail. Why is it green? Because in a cucumber. Why And is a it, lettuce. why is the cocktail onion green? Nee, ek weet toen hulle farb, hulle het seker wat so goed se name gegooi, verkleursels. Hulle gooi verkleursels en dan lê dit vir jare in die toorns. Porsies gaan in die airfryer. You're not gonna put like anything on. Nee, ek sit net porsies met sy eie olie, sy eie alles. I'm just gonna put it in there. In die airfryer. For how long? Tot het gaar is, ek weet nie hoe lang gaan dit kook gaan. Ek weet nie hoe lang gaan dit kook gaan in die airfryer nie. Maar dan gaan we net op die voorsetting sit. Of wat is die voorsetting? I'll check. Sausages. Dan yes, I'll select sausages en dan sit ek dit in. En as het gaar is, dan haal ek dit uit. So nou gaan ons onze seasoning ingooi. Julle weet ons dat gooi ek in 'n teaspoon garlic powder, 'n teaspoon onion powder en 'n teaspoon salt. En we gaan zien. Alles is daarin. Ik zet die ei in. Een vars ei in. Ik gooi maar die poeier in. 1 eier. En een beetje. My favorite. Een beetje van mijn tuin. Mijn tuin, nee. Een beetje van mijn tuin. You're so silly to do. Ja, ik zeg maar, ik like die specerij because it's called thyme. It's called thyme. It was thyme, but ik say thyme because this is my time. And in my time, I prefer to make crazy recipes. And that's it. And then we mix together in een paar klein bak. Aren't you gonna put the bread in as well? I'm gonna put breadcrumbs. So ik gooi een beetje breadcrumbs en dan gaan het zo 15 20 maal ingooi. Dat is die baie minste. Ons sal hom ook nog nie stop te zien. It smells nice already. Why don't you mix it with your hands? Nee, ik like die goed met mijn handen mixen. Like other people make meatballs, they crush it with their hands. Ik probeer zoveel als mogelijk niet met mijn kale handen kosten te touchen. Zo zulke goede is baie finicky. What if you get like chef's gloves? Maybe yes. I do have. Misschien voor die uitrol. Ik hou niet van. Because now the egg's not spreading evenly. Hij spreekt al die jaren, maak ik mijn mens wel zo. Moet niet kom nonsens praten. Hij moet niet. Remember that time I tried making meatballs and then it just fell apart. I tried making, what is it, spaghetti and meatballs and the meatballs kept falling apart. I followed your recipe, I don't know what I did wrong today. Je moet dat zo zeggen, allemaal zijn recipes kan follow. And follow.
So die ga je ook nog net to the side sit. En then, what is up next? Dan ga ik die bolletjes fry, chicken bolletjes. Voor ik die fry, laat je net een keer rust. Nou fry ons onze bolletjes. Onze chicken bolletjes. Het lijkt me van niet zo lang, nee. Als je het nog aan zelf maakt, dan is het zo lang. Dus het is een gewoon. A quick process, you say? Hij gaat quick sticks. Als het olie warm is, dan gooi je nu je bolletjes in. Ook nog niet te koud, niet te warm. Nee, je moet net meisjes laten die krampje kan afkomen, koud die van. I'm not take that much. I will talk a little bit. Looks like 20. Zo kan ik ook af. Ik zal zeggen, het lijkt zo 30. Dan stel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Nee, maar ik heb het samen gehad. Zo nou, while dit vrij ga ik nog die andere goedjes zo lang assemble. So je zet al de goedjes recht, nee. Kijk, die vrij nog voor ze krijgen, gaan die minstens uitrollen. En dan komt dit in. While dino fry, dan doe je something else. It's a flow. Ja, it's a gay flow. Je fly. Zo die voorzet heb ik nog klaar gemaakt, nee. Dat is gaar. Kijk eens zo. Nu ga ik het doen same sizes proberen, nee. Oké, ik ga nog die minspolletjes uitrollen. Een meel. En dan gooi ik het een teaspoon is 5 ml masala. Masala. En net voor de flavor gooi ik een beetje. Gooi ik dan ook een 5 ml breadcrumbs bij. En that's it. Ik gooi niet zo. Oh, en ik eet klaps hierin. You are so extra. I don't like meat, but you know, I'll touch meat. It's just meat. Nee, maar dat is de eetrol van die meat. En die deeg, ik lijkt ook die deeg van de ander vastzitten. You and me is gonna count. Ons gaan altijd tellen nog. En ik het weet nog niet hoeveel mensen van ik eet krijgen. Misschien moet ik het een beetje kleiner maken. Yeah, since it's a snack platter. I don't know. Misschien een teaspoon. Een teaspoon gebruiken. Am ik even iets aan een pak? Nee, wacht. Wacht, los maar. Maak het maar in lepel size. Yeah, you can make them in your own size. Any size you want. Als je nog klein bolletjes wil hebben, dan maak je het klein. Als je een groot bolletje wil hebben, dan maak je het groot. It's your choice, it's your meat, it's your house. Your platter. Your platter. Your Christmas. I got a question. Question away. What happens when you don't have gloves? Eet erop. Kom nader, kom kijken. Wow, you are really determined to not touch this mince. Ik heb het getoucht. Mijn hand heeft nooit aan een mens geraakt. What is your problem? What is your issue? Anyway, this is what the meatballs look like. Ja, zijn. Nou kan ik het gaan fryen. Ons gaan niet. Let's go check on the chicken. Ons gaan die chicken eten. Daar fryen we de meatballs. Gaan nog zo 100 keer uit. Are you sure this is ready? Is ready, man. En train het toch nog op een... En als je nog niet in hebt, dan zie je maar die olie. Dat is toch maar goed voor jou. Question, are you going to fry the meatballs in the same oil In you the same fried oil, them? yes. Ons gaan die pannen op een pijl maken. This is a very easy peasy meal that you're making. Wat je eigenlijk kan doen, is als je nog zo'n stoof hebt, dan zet je je pan al ready. Je maakt alles klaar. Dan zet je 3 pannetjes op. En dan zet je mandels in je pan.
balls. Chicken You could have counted the bolletjes as you were busy taking them out. Nee, ek is nou regtig, ek het nou regtig kry nou bolletjies vertel. Dan gaan my koppie raas. Die work soos ek gesê het, you can make it your own size if you try this platter. You can make the mince balls a little bit smaller. Ons gaan cherry tomatoes ook nog gefryt, né? Are you gonna cut them up or are you gonna put them whole? En net so heeltemal vir hom uit maak maar toe nie ongeskarwe. Maybe I should cut them. Maybe just in half. Yes. Make you cucumber. Make you cucumber. Metal. Use that one. So now we can rinse and then we can go to the next step. We gaan ons kaas vat nie en dan sny jy nou 'n baie netjies blokkie. Maar sien hoe ver ons. Sit eers dit so netjies neer. Dan sny jy vir hom mooietjie in mooi blokkies. Egalige blokkies. Leg dit egalig hierin. Nope. Nee, maar jy nie kom nonsens praat nie, dit leg egalig. You take your green onion and your red onion. Cocktail onions. Dan vat jy jou cocktail Vienna. En jy sny vir hom pragtig oop. Oh, en moet nog nie laat lobby vloer val nie, because hulle is min. En die same size soos die, ek dink 3 cuttings. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dis nog my plette wat ek gaan use om die dingetjie te maak. Die plette is oud soos weet nie. Wat is die naam van die plette? Anyway, ek groei op met die plette in my ma se huis en hierdie plette het nou seker al jare en jare se Kersfees gesien. Hoe oud is ek nou? 60. So hoeveel dekades is plette is het, hoeveel dekades se Kersfees is het ek die bord het gegeet. Hierdie pineapple gaan in die middel van die bord staan. Maar omdat dit nou so gaan lek, ons wil nou nie 'n vallende toring hê nie, né? Ons gaan hom nou ondersny, laat hy kan pas. Sny hom straight onder. En dan sê jy maar nie met hom, hy lek nog 'n bietjie skeef. You cut it skeef, but it's okay. But anyway, dan vat jy nou vir jou. Die. En trek jy ook die in. Mommy, I beg, please touch the food because... Dan trek jy ook die in. En dan trek jy hom daarin. It would look nicer if you touched it and actually pushed it onto the... So nou, vat jy nou 'n stukkie, 'n bolletjie. En dan trek jy jou kaas in. En jou Viennaitjie. En dan trek jy dit in. Eintlik mix en match. Rooi. So. Dan vat jy nou vir jou cold meat. Kyk, is al 'n groot stukkie. En ek kan dit bietjie sny. Vat jy hom nou. En dan draai jy hom soos jy hom wil hê. Jy kan hom swaai, jy kan hom draai, jy kan hom 'n koon maak, jy kan hom enige hoe maak. En dan sit jy hom op jou bord. Nee, daar by jy wil hê.
Wat nou hier gebeur is, we're just filling up the plate with snacks. Snacks. Meat snacks. Meat is singing. You're just throwing it together. Make sure there's a little bit of everything on the platter. Nou waren die meatballs en die wors en die... You just wait. En die chicken balls pas. You just wait. Moenie vir jou kom oorhou nie. Moenie vir jou kom oorhou nie. Daar gaan dit in. En jy nou mensballs monteer. En daar touch ek nou die mensballs met my hand. Kijk ze opzoomen. Does that answer your question? Okay. Nou waar kom die greenery? Wait, green. Wait, give me your greenery now. Wait, you just wait and see. As jy nou wel oulik is dan, kan jy nou al die goedjies nou rondom die bord pak, nee, jy sny jou cucumber, jy sny jou die lettuce, en maak jy nou vir jou hele eerste meat platter, veggie dinge daar. Before you stuff the meat on. Before you, ja, ek weet nie van stuff nie ein. Ja. En dan kat jy nou jou lettuce, ne? Lettuce door. Kat jy by dat dan. Hier vir hulle net so oor. Daar het julle dit mense, 'n Christmas platter. Let's have a look. Old school. So het ons gelyk in die olden days. Wow. En as jy hom kan modify, dan modify jy. But this is my Christmas board en hy gaan nou Christmasdag kry sy ons tafel. Like sy nie mooi nie. Just like the queen she is. Wat onthou nou? As julle nou die videoetjies like, dan moet julle nie vergeet om ons weer te kom join. And don't forget to click like and subscribe.